On Ouch Palagi Show this morning. All right. Vakabula ena veikoro vakaviti, ena veitikotiko vagalala, ena veidelana, ena veibuca, ena veitokaitua. Vakabula, keitou vakayadra ena vuku ni veitokani mai na veiyasai vuravura. Io. Vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai ena noda gauna vakarautaki ena mataka nikua. Right. Yadra vinaka Dems, yadra vinaka Mika. Yadra vinaka tu, yadra vinaka Dems, yadra vinaka vei kemuni na sema tu mai loma ni lori, taxi, ena minibus, gonevuli, ena school trip taucoko sara. Vakabula tu yani ena loma ni tolili taucoko ni vakavodo gonevuli ena mataka nikua. Mai Vanua Levu raraba, na vakabula tu yani vei turaga naita. Oilei. Vei turaga naita, Powerade. Oh, vei Ju. Right. Ju Cokes, o ratou na gang ni Powerade qo. Right. Vakayadra tu yani, dou tiko beka mai Labasa ena gauna qo. Sa vakayadra tu yani vei kemudou nuitaki ni marautaki tu na veitokani ena mataka vinaka nikua. Ni bula vinaka na marama tina mai na koro, vakabutari na ikatalau vei ira na turaga tama ra lesu tu mai na iteitei. Ia. Very good morning to you. And also those tuning in from the live stream, Dems. Yeah, good morning and everyone joining today. Yeah, right. It's a very tough morning. Right. As we can see, the weather is been oblong by the sun. Yeah. Yeah. Nah, thank you very much. Oblong na shape. Yeah. Jonathan Ikoro and also the family of the Ouch Palagi this morning. Yeah. Right. It's a very hard morning for us every morning of this week. Right. We heard the story, we see the picture, the video, Right. Yeah. and not forgetting everyone Yeah. who being a family member of the ESZ being feeding by the cava na lapalasalasa? The Commonwealth. entertainment The hobby. of the hobby of the people. Yadra vinaka Adi, bula vinaka, vakabula tale tu ga vei tamai Mo. Io, yadra vinaka. Marautaki tale tu ga nikua na siga ni sucu nei Mo, na nona yabaki 7, Mosese Kakaramu Vokula. Right. Bula vinaka Moki kei Lia, mai na itonitoni mai Navua, vakabula tale tu ga vei Lewa vata kei tinai Mo. Io. Eratou sema vuli mai kina. Isa, Dems, dua na ka au raica vei kemuni, o ni veisau kemuni. Io. Veisau vakacava? Since Tutua left us a few days ago. Io. Nikua, dua na ka au raica, dua na ka vou au raica vei kemuni. Isa, o ni gauna mo raica kina. It's the first time for me to Right. see you. Me ko cakava tiko na itovo ya. Io. Na itovo cava? Ko na ka iko volia mai na mataka nikua. Io. Ei, sali. Io. Kevaka me tiko o Tua. Io. Iko vosataki sara ga. Baci dua tu na kequ vosa ya. Io. Isa Tua. Vinaka. Vakanuinui vinaka tu na vu ni veiqaravi, na vuvale sobu tiko na vakacegu. Io. Na vakabula tu vei iratou na vuvale mai Vesivesi mai Right. Kinoya. Kei na vuvale vakaturaga mai Nabua. Mai na koro vakaturaga tale ga o Waikete. Io. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sema vuli mai na mataka vinaka nikua. This morning, when Demesi came to work this morning, Io. he bought one drink. Io. Today, Demesi is a mother. Io. He bought this drink, the mother drink. Mother me rara. Sa, when Atu saw the drink, Yeah, yeah. he told Demesi, "Hey, you acting like one white kid now, white kid." I woke up this morning, because yesterday we, okay, tou vasoso iyau. Right. Vasogo, soso vavalagi. Vasoso iyau na bogi. Io. Io. Mai Kinoya. Right. Keimami qai kitaka dua na mata gunu yaqona veiqaravi vei ira na qase ra toka. Right, right. Sa qai biubiu toka mai ka sa bogi levu. Gunu yaqona sa rauta ga na maca. Sa au biubiu mai, lako nikua ratou qiri na receptionist. Vakaraitaka o receptionist na lori sa voleka yani qori. Io. Sa pick ga mai qo mai Nadera sa cici yani qori vei kemuni. Right. Io. Au sa vakasamataka. Isa, se vo tale tu vei vica tale na miniti mo kabulu. Io. Au sa vaqo mai vei receptionist kerekere. Io. Qai vakaraitaka ga vei draiva, kevaka e oca na lako mai me vakadodonu sara tiko e vanua ni cakacaka. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara, Dems, vinaka vakalevu na itukutuku ena mataka nikua. Nikua, e tolu ga na ka keitou na gadreva me keitou na veitalanoataka, noda railesu tiko ga na bula nei Mike. Right. Sa da wili siga tiko ga qo, nikua ga na siga Lotulevu, mataka na Vakaraubuka. Io, rua ga na siga sa vo. Kei na Vakarauwai. Dua vinaka na macawa ni bera ni gole kina na nona vale katudua. Io. Mai na gauna e yaco kina na leqa e Nadera. Dina sara, dina sara. Vakarauwai, kei na Vakarauwai na mua ni macawa oqo. Right. Eda sa talaci koya kina vakadua. Dua na gauna keitou veitalanoa na nomuni dau ni veiqaravi sala i Kakamuraki me dua neitou team bonding. Io. Sa qai mani, sa tiko na kena komiti. Io. Kena komiti ko koya ko a qiri vei Maikeli. Right. Io. O Samu Turagatani. Io. O marama ni Talisi, vata kei Demesi Kakaya. Right. Ratou sa mani bosebose ka neitou lewe ni matatimi bose, matabose liliqo. Io. Me caka na team bonding me gole yani vale i Davuilevu. E vakadewataka na itukutuku ya vei Tua o tacina o Demesi Kakaya. Oti sa qai sega ni gole yani o koya. Right. Qai cava e yaco, Demesi? Au vakabauta ni dou a veitalanoa kina na vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. Io, keitou a veitalanoa na Dredre Ga Mo Cegu. E yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu ya, o keirau ga keirau a recording. Io. Sa qai mani nanumi me keitou sa, au vaqo vei Tua ni cava ga qo. Io. Kedaru, daru na gole, tukuna o koya, sega, au osooso. Io. Au sa mani au vaqo vei Tua. Au sa rauti ga qo, au sa na sisi sara e Davuilevu. Tukuna o koya, baleta o koya e mataka lailai ni Vakarauwai ena mai cakacaka. Mai cakacaka, io. Na mai cakacaka sa tukuna o koya vei au, taci, au na sega ni rawa, e bibi vei au na cakacaka baleta na team bonding qori e sega ni dua na kena yaga vei au. Ei, io, io, sega ni dua na kena yaga vei au. Kevaka na leqa na on air, na sega ni dua na qaravi ira na lewe i Viti. Io. Ena leqa na kakaburaki. Io. Dua na ka na noda, dua na ka meda vakavinavinaka tu kina ni da vakamarautaka tu e levu na yalo. Io, io. Era rarawa tu, so era vinakata tu na marau. Ni o mai veiqaravi, io, o veivakamarautaki tu qori e dua na bula levu. Vaka ni o tu i loma qo, io, o sega wale ga ni dau kacikacivaki. Io. O nodra itokani. Right. O watidra. Right. O tamadra, o tinadra. Io. O ira na vakarorogo voli mai qo baleta ni, io, sega tale ni dua, kevaka e lala na vale. Io. E on tu na Viti FM na nodra loma ni vale. Right. O iko sara ga na nodra itokani. Veitokani tu. Io. Kevaka mada ga o qai vakamarautaki koya e kuma tu se sa tu e dua na vanua sa nanuma tu me sa vakacavara na nona bula. Io. Ni ko veiwali yani vua ni dredre. Io. Na nomu italanoa lasa se so na ka o veivakalutuma tu yani. Taluva na icolacola. Ia, e taluva na icolacola. Dina sara. Ena vosoti na watina. Io. Me vaka tu ya. Io. Sa qai tukuna o koya, e sega ni bibi qori vei au. Io. Qori, au na mai rarawa ga kina, au na cakava kina vakaca na noqu shift ena mataka lailai ni Vakarauwai. Io. Io. Mataka lailai ni mataka, vaka tiko, e? Ni kila ga ni qase, e cakava tu se na veitalanoa vaya, me rawa niu kila kina o yau, ni o koya sa na sega ni lako, io, ena lai maravu kina na neitou team bonding. Io. Ni o yau sa rai sara tiko e liu. Caka mai Davuilevu. Io, io. Na vanua vale vei yatu qo e dredre kina, sega ni dua na base taxi e voleka. Noqu vakasama au sa rai sara tiko kina i ka, e? Io, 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 io. So na ka au dau tukuna ena retio, na vanua sara ga qo au sa na lai moku kina. Io. Right. Na katuba ni vale vei yatu, io, io, e dua ga na katuba ni o curu mai tuba, e sara ga me kena ibalebale e dua. Sa rawa ga na ladi se na dua. Na rawa ga na ladi se na dua, io, e balavu sobu. Ka ga au sa qai vakasamataka, sega. Io. Kevaka au na lesu mai, io, o ratou na lala qo, o ratou dabe sara tu ga e mata ni katuba. Ena dredre na step. Io. Kena ibalebale kevaka au na lako tale i ka vei ratou yatu. Io, io. O rau na noqu kaci, rau dau via lako tu vata kei au. Io. O Avu kei Puna. Io. Sa au qai vakasamataka kevaka rau na lako, dua vei rau sa na moce. Io. Ni sa na bogi toka na vanua. Io. Kena ibalebale kevaka au sa na mateni mai na yaqona au qai veikeve. Io. Au sa na tarava me ka na dodo na bati ni drain. Sa vaya na noqu rai. Io, io, io. Au sa vaqo, sa vinaka cake meu sa tu. Io. Ni gauna sa mai rogoca kina ni a qai lako mai, au sa raica na itaba ni tou chat group ni sa laurai mai na. Sa qai mai tu. Io, o yau wele. Koya liu dodo yani. Liu yani o koya, au sa qai mai kila tu au na itukutuku. Io. Ni sa lesu mai vaqo vei au na itukutuku. Io. Au sa lai rai sara tu i liu, e? Io. Qo na ka kece qo kena ibalebale, au sa na sega ni yaco yani, au sa raica na itaba, au sa vaqo, e, au sa miss. Io. Ena vakaribamalamataki tu o tamai Avu ena vanua ni gunu yaqona qo. Io. Ni e sega ni cala. Io, io. Ni qai lesu mai na itukutuku sa vakadeitaka mai o ratou na lala qo. Io. A tukuna sara ga o koya. Io. Au basika mai Davuilevu. Io. Sega ni nodratou itukutuku na itokani. Io. Na nomu itukutuku, Demesi. Io. Na nomu itukutuku qo, taciqu. Io. Qo, sa qai tukuna sara ga vakadua o koya na dua na dredre ga mo cegu ya. Io. Taci. O yau sega tale ni lako mai qo na dua na inaki, na team bonding se cava, qori e naba rua. Lako yani o koya na nona inaki vuli. Io. Au lako yani qo yau ena dua na inaki. Io. Mo lako yani qo mo lai, ni edai. Io. Sa na lai kana kuita kina o taciqu. Io. Vaya koya, o na vagunuvi vaqo. Io, io. Me talia mo qai lualua tu. Nona plan qo, okay. Cava nona plan, Mika? Nona plan, ya. Io. Me na vagunuvi o Demesi. Io. Me talia me qai lualua tu. Io. Me qai taba tu, qai biu va na Facebook. Baleta gona ni vinakata tiko gona o koya na ka kece qo, na gauna sa mai delete kina na video kei Samu. Io. Sa qai mai raica tale o koya ni sega tarava ni sa biu cake tale tu. Io, io. Sa qai via kila tiko o koya. Io. Se o cei, o cei e vakadonuya na ka qo. Io. Au lako ga mai na siga ya, au mai raica, au mai tukuna vei Atu, keirau lako mai kei Tamadra Levu. Io. Keirau mai raica na ka qo e tu qo, se tu ga qo. Io. Keirau check-taka na recycle bin, io, se ravi tu ga kina na video qo. Mai, restore lesu tale mai, biu lesu. A biu lesu. Sa kidacala o koya sa raica na video. Mai muri qai rogoca o koya ni o tacina ga e tukuna me biu cake. Koya sa qai tukuna o koya sa biu o Samuela, sa namaki tiko qo o yau mo sa na lai moku me na raica o Viti na noqu sakasaka. Isa. Eda lai vakasama, eda lai luluvu. Dina sara. Eda lai dredre tale tu na nona ivukivuki na qase qo. Io. Dina sara, au na ka ga au drukataka vua na turaga qo. Ni vo e vica na siga. Ni vo e vica na siga me takali. Ni bera ni takali. Io. Sa tukuna tiko na ka ena yaco. Dina. E? Sa dua na episode ni muri, sa tukuna tiko e dua na siga o na biuti kemudrau. Io. Sa na lala na vanua na idabedabe qo. Sa na lala. Mo drau tomana tiko. Ni na rai tiko mai na lewe ni vanua. Io. Sa na lala na idabedabe qo. Dina sara. E? Dua na nodratou episode vata kei Ouch. Io. A viral tale tiko ga na Facebook. Io. Eratou veibeibei tiko, o cei me liu? O cei me liu? Tiko na Ouch. Liu na Debs. Io. Sega, au tukuna, liu yani o kemudrau. Io. Sa kauti ga na bula talei, na bula totoka, nona isalusalu tu na dauveikauwaitaki. Right. Na dauveivakarautaki, vakamarautaki keda tu. Ni dua e dau sega ni kila. Io. Dau vola sara ni o koya. Bula vinaka, bula. Mai kila radua, io, o ikete Tailevu. Right. Dau vaka tu ya na nona itovo na turaga. Io. Qai dau cavuta tu ga o koya, e? Io. Ni gauna kece o lako yani kina na gunu yaqona, dau vakavulici au o koya, Taci. Io. Ni o sa lako ena dua na vanua ni gunu yaqona, se o sa via toso tiko, io, mo tagane. Mo tagane. Mo tagane. Right. Na cava se na cava na ivalu ena lai yaco, nanuma tiko na nomu vanua. Io. Na vanua o cavu voli yani kina. Right. Dina sara. Rogoci au, raici koya, o koya na veivanua kece ni gunu yaqona e dredre me dau dro. Io. Ni sa tu vaqo, mai, edai. Ia. Na ca ni noqu koro o ikete. Io. Na kete qo e kete ga ni wai. Dau vaka ya na itukutuku o koya. Qo na se me wani vaqo. Qori tu o sa sega ni rawa, qori sa, o sa qase, se ni bera ga o me na kena isau me sa na kadua. Io. E qase tiko ni o rarawa na kelo. Na vale sara na itukutuku lekaleka me baleti koya na wekada, mai keli radua. Na noda nanamaki tiko ena vuku ni soqo ni veitalati. Donu vinaka. Ena siga Vakarauwai, ena mua ni macawa. Ena qai caka e so na soqo lelevu ena noda vanua i Suva. Right. Ena so na carnival lelevu me dau MC kina. Io. Ena veirara ni qito dau lai vakaitavi kina. Sa lai yaco na gauna me ra sa lai veitokani tu vavoleka vata kei ira na dauqito. Dina sara. E levu ra qai mai timi ni Viti qo, e tu tale tu ga vei tua qo dua na isolisoli, vaka tu ga na coach. Io. O koya ni raica ga vaqo e dua. E qo e dua e dodonu me na raica vavinaka o coach me na digitaki. Sega ni cala. Io. Lai dara sara na siqeleti vulavula na gone era dau digitaka. Na tua ka datou qo. Io. O tua. Sa qai dau vaqo tu na nona vosa. Isa vei kemudou. Dou raica na cakacaka qo, e? Io. Kacikacivaki, sa na sega tale. E rua ga na ka o lai votu mai na noqu vakasama. Io. Na nona style danisi. Io. E dua ga me dau raica tiko na vu ni tabana i muri. Io. Me vaqo i muri. Io. Kena ikarua, me dau vakaninia voli na duruna. Wele, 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 wele. Isa. A balolo wale tu ga ni vakanananu. Balolo ni vakanananu. Keitou ra mai railesu ga vata kei keda taucoko. Io. Sa tu qori na kena nona iyaloyalo. Right. Da vakavinavinaka ni sa kauta mai na gauna oqo, na gauna ni veisau, vaka dau vakaraitaka tiko o koya. Sa sega wale ga ni keitou kacikacivaki tiko yani. Keitou kacikacivaki tiko yani. Eda sa veirai tiko. Dina sara. Ena vuku ni yaloyalo tabaki. Me maroroi tu mai na itukuni ni gauna. Right. Io. Ena veigauna sa bera mai. Na reguregu na qaravi tiko ni siga cava Atu? Vakabauta sa tekivu tiko beka nikua, io, mai na koro. Ratou na biubiu tiko na vuvale na siga nikua, na yakavi beka. Sa na lala tiko na vale mai Vesivesi, me ratou sa na gole tiko na koro i Nabua kei Waikete me na laki rawaraki kina. Io. Na turaga bale, na marama bale, na turaga ni vanua, na marama ni vanua. Na itokani, io, na dau ni veitokoni, na dau ni vakarorogo ena Viti FM. Dina sara. Ena vuku ni kena namaki noda mai talaci koya na wekada. Io. E sa mai biuti keda, mai keli radua. Sa na ra qai biubiu tiko na vica na kaloko na ilakolako me sa gole yani. Oi, 6 na kaloko, io. Na mataka ni siga Vakarauwai. Ia. Rawa ni da mai veiduavata tu yani ena vuku ni golegole ni vakasuka qele. Na vakalevu sara vei kemuni na sema tu mai, vakabula tale tu ga vei Jiuta Wainiqolo. Kei kemudou na cauravou ni Viti, dou qito voli na qori mai Varanise. Vakabula tale tu ga vei Mada, tamai Tukaisai, vei Kase, Jona Sadrauvesi, vakabula tale tu ga vei Taio vata kei Siti. Bula vinaka. Dou sema voli mai qori mai Lolobu. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada ni sema tiko mai na mataka nikua. Dua na video, vakabauta sa a biu tiko yani qori. A biu tiko yani qori, ni oti mada na noda live qo, ni qai sarava na video qori. Alright. Qori nodra video na noda gone. Keitou vakabauta ni levu sara na gone ni Tailevu South. Io. Era qaravi tavi tu ena mataivalu ni bula tagane. Right. Mai Peritania, dua na lori era vodo tiko kina. E blast tiko i loma na sere kei Maikeli Radua. Right. Eda mai rogoca tiko na kena italanoa ena siga nanoa. Talanoataka tiko o tavale o Kiti Vunisasari, na nona gade ni koro ena dua na gauna. Vata kei na dua tale beka na kena sere sa vulici tiko na gauna oqo. Dina sara. Vaka na itukutuku ena siga nanoa. Io. Vaka e sega sere, vaka e yali dredre. Tavale na Kiti, vosa. Na vosa. Me vakamacalataki kina e dua na bula yaga. Eda kilai koya kece kina o Viti vata kei ira na wekada mai na veiyasai vuravura. Dina sara. Io. Ke bale kevaka e dua na vanua mo ni na rogoca kina, vakarorogo tiko mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Io. Vei keda na se bula voli, dua na ivakavuvuli levu tu vei keda, da veilomani sara vakalevu. Io. Na dau veivosoti. Ni da se bula ena laini. Sa qo bisa ga na drugu ivalu. Yadra vinaka. Keitou a sala vata tu na siga ni Mari Sevens. Io. Keitou lai vakasigalevu vata sara. Qori. Sa. Kai, o koya qai vakaspoiltaki tamadra levu tu kina qo Tua. Io. Ni dua taucoko na hot dog, sega tale ni mama. Isa. Io. Yadra vinaka, Ilikimi Batibasaga, na Must Go Engineering, Dela na Vesi kei na kena crew. Yadra. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Isa. Sa ra mai biu tu ga o koya na kedra itukutuku, e? Dina sara. Keda qo da sa na qai muri tu yani, sa da qai vulica tu mai kina na cava soti eso na ka eda rawa ni vulica. Io. Sega wale ga ni o Tua, o ira sa liu yani vei ira na wekada. Na wame, ena mosi. Vinaka. Io. Isa. Wananavu, Wananavu. Jona Kete, Savenai sa rawata. Tupuna mai Australia. Bula re Miau. Io. Bula re, bula re. Wananavu, vinaka vakalevu sara sema voli mai. Sa dau veiwalitaki tu ga ya, ni ga au na bese ni mateli, au dau tukuna o Tua. Baleta na cava? Io. Baleta na FNPF. Wananavu, Obi, positive tiko, Wananavu, totoka. Positive, Wananavu. Salisbury, mai UK, Mesbuki, yadra vinaka. Na we ni Savusavu, isa. Meme Makasiale, Tuma, yadra, Amelia Croker. Io. Marama Balawakula, yadra vinaka. O, yadra vinaka, yadra vinaka. Na Dakuca, na Isau. Na Isau, dou bula vinaka, qo na vuvale nei James Vunituraga. O, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka vei Viliame Liqaqaqa. Kiniti Makola. O. Sema tale tiko vei qo na marama Knight. Totoka na Senikau marama Knight. Na soqo ni veibulu vei kemuni na wekada, ni bera ni keitou vakanadaku, ni qai sema tiko mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Au vakabauta ni vuqa vei kemuni ni gadreva mo ni tiko ena vuku ni soqo, ena Vakarauwai, ni na osooso beka vakacakacaka. Sema tiko ga mai ena Facebook page, keitou na kauta tiko ni vakavoleka vei kemuni na veika kece sara. Me baleta na noda mai talaci koya na wekada e sa mai biuti keda. Sa vakanuinui vinaka, keitou me keitou sa cava. Vinaka vakalevu sara na nomuni gauna, vinaka vakalevu sara na veitokani vinaka. Right. Ena siga nikua qai like, heart, share-taka toka. Livai Rabuku. Io. Malo, e? Na sema voli mai na mataka nikua. Vakavinavinaka tiko na vuvale na Radua kei na mataveiwekani. Right. Ena vuku ni kerekere levu mai vei iratou. Keitou sa vakadonuya. Keitou na kauta tiko na igoa i Mike ena mataka ni Vakarauwai oqo.